En esta actividad vamos a aprender sobre los sonidos de los animales. Está diseñada para que los niños de 3 a 5 años aprendan a identificar animales a través de sus sonidos, escuchando e imitando ruidos como el ladrido del perro, el maullido de la vaca, donde los niños desarrollan su atención, memoria auditiva y lenguaje de una forma divertida y participativa. I share my mind with no censorship. Hang it all out to dry. The teardrops hanging from your upper lip, clinging on, afraid to fly. And I wait for the night when I hold you Anybody in this state of mind will let it be for alone. A righteous heart from a darkened mind, spill it out in a song. And I wait for the night when I hold you tight. We sit and talk, I see your crying eyes turning red through the day. I share my mind with no censorship. Hang it all out to dry. The teardrops hanging from your upper lip,